Ila, oqassuunga aamma, aamma taanna qaarusulissuuvoq. Aninialeriarluni Tuppia, iluatseqqinnarluni, aninialeriarluni. Paarsuaani aamma Otsarsuup nanersimavaa tassa. Soorlu mamia amia. Tassa nanersimavaa qaartillugu. Soorlu nuliakassaa kakkissaa qitorlaarlugu assiassaani pajukkaluarpaa. Tassagooq assigisinnaanngilaq. Taava qaarsuup oqaluffinnguata toqusoq inaanut kaappaa karimukallu. Ina. Taanna Tuppia, Matiita uigaluaa. Kakkaakannani pittuka simmiu, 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 kusinaati. Itsi suqqasui, siatsi, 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 sunaisuakka. Akatakumakkasuarlu. Ilami kanngunara alipeoqasipilulillu. Pikkitakaliakasi Marianne piloqattaakuni piloqappaa. Aamma. Nuannersuaq alerialla, inuusuttut pingasut anersuarpaluttoq. Arnartannguit nilliarpaluttoq, angutitaarsuit sanasorpaluttoq. Aappaa kannalia, aappaa kumallaasi, aappaa kannalia, aappaa kumallaasi, ilami taakku arnat marluk allaatit takutittarpaat, ilami taakku arnat marluk allaatit takutittarpaat. Aamma, tassa aamma qallunaarpassuit iluamik perortuarmatigut amoorseqasorsuullutik. Tassa taanna qaarusussuaq imaqarami ilaa. Taamaaleriarami tassa aamma avatitsinni torlulaarput. Avaterput tamarmi sikorsuugami. Taanna Paalusikkut ataatagigaluat, tilliugaluaq. Taava nulia Elisibami ateqarami. Kaaleerakasikkut tamaaniinnikut. Iluliarsuaru aserulermat. Taanna tupannermi tillimmik atilik. Parantim. Taava uppissimavoq, sikumut uppissimavoq. Taava Sumi? Qaarsuarsuup avataani. Soorlu tamaanngaanniit aana avaterput. Ungaseqaaq soorunami ukiorsuarmi taanna nunavissugami. Arpaliuttorsuupput taavunga tassa avatitsinnut sunaaffa tillit uppittut taanna Paalusikkut ataataa Paranti. Sunaaffa uppittut iluaallerluni. Iluliaq aserulermat tupannermi qalussuarniarlugu assaalluni. Utoqqaagami taanna tillit? Suu. Immaqa qalussuarniartugassaalluni uppissimavoq. Taava tikippaa imminut ikiorunnaarsimasoq. Paalusikkut Kaaleeqqakkut ataataa. Elisibap nuliat aamma sikuliarput. Aappalaartulippassuit sikumut ingerlapput sunaaffa taanna ima. Tillit Paranti. Paalusikkut ataataa. Taava uppittukassaq. Uppittukassaq imminut ikiorunnaarluni tupannermi. Soorunami qalussuarniarluni imminut tupannermi uppittukassaq tassa inuppaajurujuit aavaat ajoqimut allaat. Taava qaarsuarsuup ajoqiaa allaannaq. Taava nallinnaqaaq. Soorunami nallinnaqaaq. Toquami. Suu. Taava aasiviuma taavaniissimasut. Ima Paalusikkut Kaaleeqqakkut Juulukkut kikkorpassuit taavaniipput ukiugattagatta aasiviummat ilaa taajanna. Taava taavaniissimasut tamarmik nunamut. Ilueqarput. Takuarput suu. Aamma atussavara. Anersaartoqqaalaariarlutit ilaa? Naamik ajunngilaq. Kalamatigut oqaluttuarami, aatsaannguaq kisimi tupinnarpoq. Aappaagooq sioqqarsartigu avalassarpoq. Aappaagooq qaqqarsartigu avalassarpoq. Aamma. Niaqornat tasersuaran qaikkaat tulikinisiisoq. Aaliuna niaqornarmi inuusuttoq qulippiit. Saamiukeri, sammisorsuanngorpa. Saamiukeri, sammisorsuanngorpa. Assamiumminnguup tuneqaa, assamiumminnguup tuneqaa. Uertamineq qaaqqutsiuppaa, qaaqqutsiuppaa. Tassa taavaniikkatta ukiut marluk. Taava Qaarsuarsummiikkatta qaarsuliartartutalu. Qaarsuarsummi qaarsunut. Amminnikatsikkut Napatorsuakkut killinguakatsikkut Juliukkut killingua taava innarsussua tumit. Tassa soorlu tumiliorsimasoq ujarassuit pingasut. Inuiaqqutigisarpaa tassa Juliukkut kitaata tungaanut. Upernaamik naammattut ila ukiumi. Aamma taava Napasorsuarmi taasartagaat illutut angitsinnga illumilluunniit angineruvoq. Aamma aminnikasik. Qanoq ileriaruni tassa inuk sisuinnartariaq aminnikasimmik. Tassa upernaakkut qanoq atsigisumik qaarsuliartarpunga. Ilami ninngoqateqanngilagut. Tassa aamma taamaalluni taanna assingugaluarmi oqartarput. Assingugaluarp ernera paaviagaluaq aatsiannguami, aatsiannguami qatanngutaasa pisarpaat aatsiannguami. Aatsiannguami qatanngutaasa pisarpaat. Tassa sunaaffa qilalukkamut nusuttaalluni. Taava ippisoq umiatsiarsuup, pujortuleerarsuup aavaa ipereersimasoq. Tassiguinnarpaa taanna ima paaviagaluaq. Assingugaluakkut ernera Miisikkut. Qatanngutigamiuk Kaalallu Miisilu. Taanna ima oqartarput aatsiannguarput sunaaffa qilalukkamut nusuttaalluni. Taanna qilaluartani nusunniarlugu kingusoq ipereerluni tikippaa. Immaqa qajartorluni. Qaarsup avataani. Qaarsuarsuit. Qaarsup avataani. Qaarsuarluni uku qaarsullu immikkoortut. Taava taamaaleriarta qaarsuarsuup sivisussuteqarpoq. Taavanngaanniit avunga angissanut. Aamma imeqqutaalaqarfimmut taama sivisutigaat. Qaarsunit. Qaarsunit qaarsuarsunut. Suu, qaarsunit qaarsuarsunut taama ungasissuteqarpoq. Tamaanngaanniit avunga imeqqutaalaqarfimmut angissamut. Ilami pisariugaluartoq upernaakkut qaarsunut pisuttuarniarluni imaluunniit inuusuttorpassuugatta pisuttuartaratta imaluunniit imaat soorlu qallunniartut pisarpaat. Taava manna qaarsuarsuup pisiniarfeqaralu niuertussaqaralu soqanngivippoq soorlu manna nateq tassa taamaappoq. Soqanngivippoq. Soqanngivippoq. Soorunami qallunniartarpugut. Soorunami qaarsunut qallunniartarpugut. Qaarsup qallunniarfia ungasissorsuuvoq. Taanna aani Maaliani ingasorput taavunga tikeraarput tikikkuni oqaluttuarissavaa. Taavunnarpoq. Suu. Taava qaarsup killinguakasia ulorianarneruvoq. Killinguakasimmi ateraanni Juliukkut sissaannaatigut taavunga. Qaarsuk kangiattuaraq. Ilami alianaakkaluaqaaq. Qaarsut, qaarsut. Alianaakkaluaqaaq suu. Qaarsuarsuummi takugaluarussi immaqa ilunngassagaluarpoq. Ilami qaarsuarsuup nunarsuup alianaannera. Ippissuup soorlu, ippissuaq manna soorlu, manna soorlu nersi. Portusoorsuugami qaavani illut. Aamma uagut kangilliuvugut. Taavani nalliuppunga marloriarlunga. Taava, suu, ima Aasiannguami pisarpaat. Piininna Uja, Ivansillu Persillu anaanaat. Taava oqaatigaat ima Aasiannguarooq toqorooq. Nalliuttunga ullaakkut. Nallioqatigigakku. Ullaakkut toqusooqaat. Suu, ullaakkut nalliut. Suu, marloriarlunga taavani qaarsuarsuup. Ilaana, ilaanni ima arfersani taavani pisarpaat, arfersanilinnguani ukioqartunga taavani. Suu, arfersanilinnguani taava, suu, ilaana. Tassa qeqatsiaannartunga, imaappoq suli qeqanngitsunga uummannaliakkaminnga. Nakorsamut aappaluttumut. Nakorsap aappaluttoq paarisimavaanga qaammassui marluk. Tassa. Una nakorsap aappaluttoq? Nakorsap aappaluttoq taavanikkami. Aap. Nakorsaappaluk taavanikkami kiffaraat Tricia. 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 Suu, ilaana. Taavanikkami. Taava allatuarnaqaaq ummannami qeqarpunga, qimmuullunga qeqarpunga. Siulliit qeqareersimasut uagut pingasuutta qeqarpugut. Ilissipanguarlu Miitilu Miinalu ima Miitseerannguarlu qeqarpugut. Taava Uummannaq Qimmuullusi? Suu, oqaluffia alianaa maamoriuvoq. Taava Uummannaq Immaqa kioqqutsilaarpusi, suu, taava Uummannaq oqaluffia taama ateqarpoq maamori. Maamori. Taava igalaaq imaattut. Igalaaq taamaattut. Taamaattut. Qujanartorujuk. Suu, igalaarsimasoq. Tassa oqaluffitsialassuaq eqqaat tamarmik. Kiaqartippaasi? Suu. Suun sinnipalasik. Suu, suu, suun sinnipalasik. Qallunaaq qeqartippaasi. 1960-imi? Tassa ima taavanittunga. Arfersalinnguani ukioqarallarama uanga tassa pigaarpunga. Taava qimmuullunga qeqarpunga, 16 ukioqarlunga qeqarpunga. Ila. Taava paasitikkumaarpaasi. Taava aajuku nakorsarpassuakka, aajuku, aajuku. Massakkut immaqa. Ai? Massakkut immaqa qassinik ukioqarpit? 80. 80. 80. 80-inik ukioqarpunga. Naa, qassinik ukioqarpit? Ai? Taava. Naa, qassinik ukioqarpit? Taava, taavani Qaarsuarsuummiippunga, taavani Qaarsuarsuummiillunga aavaanga. Upernaakkut aavaanga pujortulissuarmik qimmimik. Taava Uummannami ukiiartoqullunga. Taava taavani Uummannaq oqaluffia massakkunnguallaaq maamoriuvoq. Silataata tungaanut tamarmi qangaqaallung imanik. Suligu taava taamaappoq. Pattagiaqarlortaatilik. Tassanngaanniit pattagiarsuikkua immaqa sinneqarpoq. Qarlortaatilik. Apulu. Qarlortaatilik. Suu, Apulu ajoqit taavaniit. Apulu ajoqit taavaniittoq. Uummannaq oqaluffiani. Aani Maalialli aamma takornariarami takussuaa taajanna. Suli oqaluffia pinnersorsuugami. Imanna sianiinnaqarneq ajorpoq, attataasannguaq tuallariaraanni sianertarpoq. Suu. Imanna maaniittoq sianeqanngilaq. Pinnisusia. Tassa oqaatigisarput Uummannagooq oqaluffia takullugu isumaliuallannaqaaq. Taava matutut angitsiga matumilluunniit angineruarput assiliaa. Taava kangiatungaani ajoqersunga, kitaatungaani angajoqqaani ilagiga ima. Tassa Jiisusinnguaq ingerlaaqatigalugu ima iortanikuuani. Uumami tupinnaqaaq assiliaq pinnissussi Aani Maaliallimik takujumaarpoq. Taava takornariarluni aali. Inaana Aani Maalia? Tassa ingasorput, Tipitormiut taanna Aani Maalia. Taanna. Uummannamut feriarniartoq? Suu, tassa Uummannamut tikeraarluni taava aallareerami. Illimmi oqaluttuutissuat tikikkut? Ilaana, suu. Tassa ima Qaarsuarsuummi qaarsunut. Uuma takugaluarussiummi nunarsuup alianaannera. Sumillu nakorsiartoqassanani, napparsimasoqassananilu. Meerannguit qiimanermik angajoqqaat silagalugit. Ima. Suu. Iorlisiuratta, poorskisiuratta, pinissiuratta, tamakku sapassuit ingerlasut. Uummannaq qaqqarsuaq qunngorsuupput seqinnerluni, ilami Uummannaq qaqqarsuaq taava pinneq, kiisamimi ajornaqaaq nuannerneq. Eqqorsussuunga? Appisimaalaarla? Eqqorsorlunga. Naamik, eqqorsorlunga. Una atussavara. Taava. Inneriisuffia makkasaffiup, ilissi sanasut tukisivit. Ilami tupinnaqaaq alianaassusia qaqqami eqissimaartut. Ilami tupinnaqaaq alianaassusia sikumi eqissimaartut. Unnuaannarsuaq aneriallarama inuusuttut anersuarpaluttut. Arnaartannguit nilliarpaluttut angutitaarsuit sanasarpaluttut. Aappaa kannalia, aappaa kumallasi, im aappaa kannalia, aappaa kumallasi, ilami taku arnaamarluallaati takutittarput, ilami taku arnaamarluallaati takutittarput. Uatsila. Tikagillu annertoqigamiuk tiliarsuaq aappaaqa, sumigooq aappaaqa, quersuup avataani aappaaqa. Inuusuttuusugut oqalliseqatigut aappalissarluni taamaammat uagut inuusuttuinnasugut oqalliseqartorsuummatigut. Tassa Appamiu Saalaqalaa aamma tikeraartorisimaarpoq taavunga. Qaarsuarsuummut. Appamiormiu? Appamiormiu. Imaakkami aana nunarput. Aajakkua ima nunaqatigut tassa qaqqarsuallit. Taava Aarrusaq, Niaqornat, Nuussuaq, Illorsuit, Upernavik, taamaaleraarlugu tassa aamma piumapput. Saattut, Umiasussuk, Ikerasat. Qaarsut, ima Sermiarsuk, ima Qaarsut tassa Ikerasaat. Suu. Taava. Tassa taamaaleriaqatit. Saalaqalaa tikeraarpoq aperilerparput. Saalaqalaa ukuuku sumi iverus taama pinnertigut kiakkut tunniussaat. Nipaanngimmi tassami illernartorsuit angisoorsuit takisuut qanoq silitsigaat qangaaqqill. Nipaanngimmersoriarluni oqarpoq: Ujarasussunnguuq nulerutaat iverutaat. Oqarpoq. Qanoq oqartoq? Ujarasussunnguuq nulerutaat iverutaat. Imannak oqaluttoq. Suu. Aamma piareeruma nakorsarsuakkut aamma oqaluttuarissavakka. Ilissi tusarsimanngilasi. Meqqusakkut Pipalukkut. Nakorsarsuakkut meeraa. Taava taakkuinnarinermi ilaat tikeraaramik. Nakorsarsuakkut Pipalukkut Aajakukkut Ulloriakkut Inukittukkut. Taava Qaarsuarsummut qimassavaa ippissuamut sivisutiga una periarami, periarami tappavunga. Una Qullortunnguaq tikillugu ippi, ilaana ippi. Assaa, tassami nunavissuugami. Taava Sumi ippi? Nipangerallaat. Taava tikikkami, ima innaannermiut tikikkami qimmit tassa tassunga pituttaramikki ilaa ippissuuqaanut qimmit pituttaramikki. Nerisassaanut taava pajulerpaat, pajuleraa oqaatigaa. Meqqusakkut Pipalullu taakkua assartortuaat tassa. Pajukkamik. Ii, soorlulimi ukua pisiniarfiit innaaniittut nanorsuit tassa taamaappoq qimmit innaannermi. Tassa takuss. Qimmerujuit. Qanoq. Taava nerisassaanut pajoreeramikkit, qimaleramikkit oqarpoq: Liikia, liikia, muli, muli, oqarpoq. Tassa taakkua ima qimmitik. Tassa nerisittaramikki soorlu puulikiminerni savanni pajuttaramikki. Paaliarsuulikkaanngitsarlugu nerisassaanut pajuttarpaa. Taava unaruusartarpoq. Piguni, piguni siutiti uunga imaalillugit. Aallareersorlu uungalu imaalillugit. Pamiui imuguni, imuguni. Ilumut. Qimmii. Suu. Liikia, liikia, muli, muli. Soorlu suli inuit qujasut. Tassa uagut nalunngeruttoratsigit, nalunngeruttoratsigit. Soorlu aneriarutta uani qimminnguit taava. Kisianni pisiniarfiit innaaniittut qimmit taakku nanorsuit issingaarput. Taava taamaaleriaraangamikkit ima Pipalukkut Meqqusallu. Aa, kuisimanngitsunnguugami siniffinnut innaraangami. Aalaruusartarpoq kuisimanngitsunnguinngooq. Angerlaruninnguaq aatsaat kuisissuaat. Nakorsarsuakkut, Kunuunnguakkut, Pipalukkut tassa qujasarput. Nakorsarsuummut nuliara navara. Amaata pinnersorsuugami, arnarujussuaq angisoorsuugami, unnersuarnik kameqarput terianniinik qulaanuillutik. Tattalim ana, aniani, una, tara, tara, nana, qujalluinnassappoq meeraq tassa taamani oqalukkami innaannermiu. Kuisimavittunnguuq. Innaannermiu. Appissuunga. Inneri Sofia, maka Sofia, ilisi sanasuuittu kisimi, ilami takunnaqa alianaassusi, sikumi eqqissima. Ilami takunnaqa alianaassusi, qaqqami eqqissima. Taakannani pittuku sammi, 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 sukkusilaatigu. Quja. Naa. Qasuleq. Kalamatiga oqaluttuarami aatannguaq kisimi tupinnarpoq. Aappaagu siuarsuutiga avalissaarpoq. Aappaagu qaqqarsuutiga avalissaarpoq. Aamma inneriisuffia makkasaffiuq. Ilisi sanasuuittoq kisimi. Ilami tupinnarpoq alianaasut. Qaqqami eqisimaartoq. Ilami tupinnarpoq alianaasut. Sikumi eqisimaartoq. Innersuat.